Alternatifleri de var. Bu alternatifleri bu bilgiler ışığında, bu doğrular ışığında hasta, hekim beraber karar vermek zorunda. Herkese ameliyat ederek tedavi edemeyiz. Herkesin küçük dilini kısaltarak horlamayı düzeltemeyebiliriz. O yüzden ben sürekli bu videoları paylaşıyorum. Bizim mesleğimizde hastalık yoktur, hasta vardır. Her hastanın hastalığı kendine özgüdür. Tedavisi de kendine özgüdür. O yüzden bizim tedavilerimizde, tedavi protokollerimizde hep farklılıklar olur, değişkenlikler olur. Dolayısıyla buna göre düşünüp karar vermek çok önemli.